Yes, taamanna aallartiinnarlunga. Ullumikkut palette atugassara unaaranngivoq. Dose of Colors I Love Sarahi collaberlutik sanaavat. Immaqa tamakkereerpakka collaberlutik sanaavit I Love Sarahi-marluk. Taamaakkunarpoq. Imannak isikkoqarpoq. Taava qallunnut taanna misiliiniarpunga. Misilinnikuunngisara. Taava uani takusarpara ingerlanersoq. Produkti aappaa atortarpara, aappaa øjenskyggiuvoq. Misilinnikuunngilara qalipaat qallunnut. Kisianni neriuppunga ajorunnanngitsoq. Iverisik atilaariarlunga. Qallukka aallarteqqaassavakka. Qallunnullu produktit atugassakka ukuupput. Anastasia Clear Brow Gel. Taava una ininikuuvoq, cremerlunga tigugakku, Sleekiminngaanniit iDivine Mineral Based Eyeshadow Palette, Oh So Special. Look Fantastic Beauty Boximinngaanniit tikitseruutiginikuusara. Taava una qalipaat nummer 10-tut allaqqavoq, una atortutaani. Taava Anastasiaminngaanneersoq ateqqaassavara, setteqqaarniarlugit, taava panerpata taava aatsaat powdererlugit. Una børste Anastasiaminngaanniit 7B atorlugu qallukka una produkti inississavara. Takorusukkakku qanoq issanersoq uannut. Kingullertigit nalunngilara qallukka sakkortusaqattaartorujuusut, qalipaativi nueriarmata qaammatiminngaanniit taartumik pigamik, taava tulluutikkusullugu pigakkit misigisimagama ataqatigiipput sinnersoq. Kisianni ulloqartarlunga qallukka sakkortuallaaralugit. Taava powder. Sallaatinngormat imaqannginnertai pilaaginnarlugit. Taarsisalaaginnarlugit. Taava setteqqilaarlunga immaqa naluara produkti taakatannginnerussammat una øjenskygge. Illit nalunngilisiuk øjenskygge qanoq kalaallisut taasarneraa? Taangiiseqarpoq arlaannik kalaallisuua. Isikka concealereeriarakkit taava maanna øjenskyggeliinnissinga. Qalipaat siulleq atugassara paletteminngaanniit unaavoq. Taanna siaruaatiinnarlugu aasiit taamani qaammanertut. Qalipaallu atugassara unaavoq. Taanna maanna sinaatungaanut titarfiitilaaginnarlugu una peqqiffimmi qulaatungaa malinnarlugu. Taava maanga una qaamaneq inissiinissavara. Taava una qernertoq atorlugu linerilissavara qaavata tungaanut, wing lineri. Isumataa concealeriarlunga isikkangeqqilerpakka. Lippitullu atussavara ColourPopiminngaanneersoq Disneylu collaberlutik sanaavat Ariel. Ja, nuannernera nalunngigaluarpara qalipaatai taamaanngitsut aamma kingullermik taamaanngilaq. Tulliani taamaakkumaarpoq, eqqaamaniumaarpara. Una palette annikikkami qalipaatit arfinilliinnaallutik taavali tungujortoq atereernikuuara siornatigut, taava qernertaq atornikuugunannginnakku taamannak, taava eeraluunngilaq taama atorlugu. Taamaannartutut misigisimaneqarpoq una pinnersarneq uannut. Asiki. Kisianni toreqaara. Taamani pinnersareernikuugunarpunga siornatigut. Kisianni qangalili taamani pinnersarama. Itoraanga. Eqqarsaraluunga qimeriaasalerniarlunga taava kisianni. Ajunngilaq imannak. Ja, qujanaq isiginnaarivinneripput nuannarigit. Nuannarigikkukku likeriuk, subscriberina, subscribersimanngikkuit delerusukkuit delerniaruk. Ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqqunik. Ja, tulliani takujumaarpugut, qujanaq. Bye.